Jouse nilhah pha jan pha. Ahile tunin jong video dang bang lou tah in na. Ipu chulai kapu pa hi aneo lai a thilto gimnei tampi ana to kha hi na, chu ho chu tun lha hi ama kan seisah ding. Kei jong kangai a kangai nom e chu tabang hi na, chu jeh a chu nanghon jong nangai nom diu katahsan jeh a chu a in a kaga che a, chu hi kahung kihoulim khom man ding, ama thu kan seisah ding ahi ti chu kan sei hin tin, apatna a kona jo chan gei chu lungset tah in, thanom tah in ana veu tin na. Ahile hepu, amasapen in namin, nakum ho na hepu. Sei masan lang na, chuteng le chun hin sei pan jeng ta, nathusim ho chu. Kei hi 1953 a kapen ahin, tuhin iga vet na hile kum 75 hisap lang hin kaum ta e. Ahin, kaneo lai in, thinglhang kicheng ahin, thaomei jong ima umlou, thumei vah letlet na kivah. Teng le, jan noiya chu jing le vah le, vaikon, inu ipa hung vaikon jong le, jan noiya chu an kine, tui kidon ahin. Ahin hiche lai chun thaomei himhim aumpoi. Thaomei a ana kimang chu ahile, eihon seokong iti uvam. Hiche ho khu aga ho akhe uvin, hiche chu molkang a kithil a, hiche chu puton a kinei ahin. Vah neocha khat na vah ahin. Ahivang a chun tulai a dingin mihem in hiche jong chu akibol tapon, abanin kahung let jep phat hin thaomei kiti, puton kiti, laltin kiti ho hi ahung umin. Ahin kaneo lai a, akhoh deh deh a kana het le kana mu chu, hiche lai chun thilha sanga jong ana langin. Zomi kiti hi um tah ahi chu. Ahile tulai a hi umlou ahitai. Ajeh chu jan noiya hin ka chao hung kiman tan. Ahile kapa hin adeldoh le Zomi chun acha ahin sep, kapan alan ase kit le, nivei asep manin kapa chun, ama chu akicha sasa, apen toh, akitom toh akop le, akhat chu iti amang ham kihe tapon. Hiche lai chu lunggim jong um, tijat jat jong um, athi amang um jongle, leitol a lhan kisem a pate thu jeng, hitabang hinkho chun ana kichengin. Teng le, thilha sanga jong ana langin. Jan khat deh deh chu ahile, hichea chun koi ho tuang kahi diu tam. Hichea vang chun hoitah in kahetai. Jan noiya hin ka in ong kah uva chun khut multhe thu jeng tah khat hi ahung kilhung lut in, Thangkhosei haosat pa, Tingpi Bunga pa, ama khun menliling apeh a la asah sah ahi. Amal chu ahin jut peh le, thi pen in apeng in, kapa in ipi ham ati le, hiti chun ahin sei in ahile kapa chun, neocha khat ahivang chun alung husa na ham khat a chun adeldoh in, imacha agamu poi. Phat chomkhat jouvin sun chang noi tah hin, kapa insunga kotkhah bula na atoh ahin, keima kempum kiti ve ta, chulai chu kempum kinei che ahin, kempum a chu katou le, ka leitol lang chu kavet le, upa khat hi lukop akikop in, dilchen akichen in, eihin ve in, chulai lampi chu tulai in kisei jongle natahsan lou maithei u ahi. Ahin, thing le tui ga pohna thei maimai a chu lampi kisat khom maimai a, kiti te chu jeng thong nang la. Lamsah lang jong chu, asah lang chu lampi khat um. Kamuna lai tang chu lampi hi a, lai chu lampi chu apal in kapa koma kasei le, kapa in, Hoilang ham atin, laiya khut ache tai kati le, tengcha asat dan adel le, amu kit tapoi. Hitabanga chu thilha sanga ana langin. Ahin, keima khang hina chun, kahung gollhan phat hin, gamlen kahin bol pan tan. Gamlen kabolna hin, tolou toma tamtah kato e. Ahin thilha sanga tamna lai ahi jeh chun, hitilai chun, kei jong, nikhat hi, nilhah khat hi, kapute toh gamlenga kache lhon le, hilanga chu ikito ding ahi, hilanga chu ikinga ding ahi ti khat chu hailhang jum langa kakinga lhon dinga chu kakihou lhon ahin. Kei chena ang sanung aumpon, ama chena ang sanung umlou dan ahin. Chulai chu sagol tam lai ahin. Ahile kei kana len lhah phat chun vadung song kachot kon ho chu amun. Kei chun ija ihina lou ngao hon ho lahpi chun thingnem cha cha lah chun ngao hon ana toi deu deu jengin kadel le kap ding jong kago poi. Anou khat adalha lele un chu thinga ho lhah thei dam ta kaho lele jeng chu. Ahivang kihot lha jou lou hiche kal a chu kapupa hin eina dalhah tai. Kaloipa hin. Ahile kei hin pung 7, pung 7 geiya kanga le. Ahung tapon, ahung tapon, o a ga kou ding chu la, sanung athah jeh a, sahusa ja jeh a khu, hung lou lai ahinte, jingchan lai ahinte tia chu kanga, kanga jeng le, pung 8 val lang ahitai. Hichea chun, itobang ahi mo ti hin, o a ga kou ding jong chu kakou ngam pon. Lunghang geh inte kati. Khotkoi kaga mut le bou kati hoilang langa ahung kikhom tauvin, kakom toh hung lhun lou thu bou ahin. Hoilang langa chun ahung kudet dut jeng tan. Hiti chun, kei jong kakicha chom deh poi. Athilha sanga noise na ahipon. Ahin, amaho jong alen na ngai a leng ti dan chun kei jong lungmong tah in ka um in, ama hung lou laiya, ipi katin lungmong tah a ka um ahi. Ahinla, asot behseh phat chun, kache tein, o thom tabanga chu kasap le. Ka o chu gal lang chu akithong tho nan. Ahile kahung le ama hi in kahung lhun phat hin ana kisil chai in bu jong ana ne uva in ka in a chun eina nga in. He kati he pu ita hita pi hi kati le. Nache ta ta le em, nakhonung kamu phat na, nache tai ta kahung ahitai. Ati he. Ahivang chun kichatna jong kanei deh poi. Ahin, thil hi tamtah. Gentheina jong kana toh in, hahsatna jong kana toh in. Nikhat hi, Pathen nikhat na hin, gamlenga kache kit na ahile, sagol te lhatna chu bou tui nang liuva. Kiphatei dam katin longlao ka gamkah, nala longlao ka op la a kithol lut nung le. Amaho kithol thol na kithol jeng. Kaloi chapang pa, kajol pa in. Meithal khat khat na kichai lhon e. Hichea chun ama jong ameithal long chun katoh ahin tat peh jengin. Hiti chun hung hih lang. Hin kai pel chun nei tha le ta le em kati le. Ama chun husa aja jeh a chu kicha jeng ahi. Ahile, jang kiphachom deh ngap lou. Che tate, van jong akithing thing tan. Hui jong ahung nung tan. Kahung doh lhon le. Kakom lai lhon ta longlao nang chu kagep tel tola han mai le. Khotkoi tabang hung peng ja kit in ipi ham kati le. Sona pana chu khun nin jui lhon a. Nanung kan pha le. Nalunghang a. Kakichat ji dan dan ati a. Tana chu kei jong ding tang. Meithal chu got sang kikoi tang. An bol kit le kikap hon jeng lhon le ta kanga lhon le sot tah kanga lhon le imacha la um tapoi. Hiche chu ahin, nikhat hi gamlenga kache kit le, thingga kachan le, lampi toh kinai ahi nai. Asasan ga chu lo dan dan chu vo hung banga ahi akhonung chu. Kalphat tah a kakido a, lungmong tah a kakitun. Ado chalai jong kichoi lou. Van dang va a hichan geiya kap thei ahitai ti hisap geiya chu katou ahi. Ahinla ahung tahih. Hichu kahung kum a kahile, athing kaphung chu vel sagi vei kaphah. Ka ulsa chu kakong janga kithe let jeng. Kalungdon dan dan chu tin lah mong mong a chun, iti le, ibanga kiche a, iti le sasan phung mama a ka um jeng ham. Kalung adong behseh in, hichu kakicha deh poi. Ahin, kangaito, kangaito le, an ho in, Tese hon hitobang thusim khat hi asei e ti chu kahin kigeldoh e. Dumom momin jong dumom momin, tuibuh nen jong tuibuh amomin aphi namin. Ahiloule, dumcheh min jong chep thei ahi ti khat jong chu asei uvin. Hichu kahin kigeldoh in. Tua jong na pu. Tua nasei dan chu. Lampi najot na na. Ahivanga sasan um, sasan phunga chu na um dan dan jing. Alampi chu katou chena pa chu na. Kajui jui jeng na chu. Ahivang nachal thei lou. Kachal thei lou ta chu. Ahile, kakicha jong hilou na. Achun lha mong mong a chu, kalungdong mong mong a ta chu. Ahile, katou a, kameithal katun a, kaleng a, kangap na, dum kahin kijel a, mei khat kahin got na, khu khat khu ni kahin lha le. Kamai chu vahset ja ta chu. Hiche chu kahung le kajoi mama chu na. Phatah a kahin kijui lha. Anoi lampi chu mi ahile. Jao lampi ta na. Haina thei lampi um talou. Ahitabang chu gentheina, jachatna, lungkhamna, katou in. Kum khat jong hi, kaji nei jou ahitai cha katou vang hi. Kaji nei jou a kagamlen na mama chun, ima jong mi banga kitha jou jong kahipon. Ahin, jan pung 8, pung 9 le in kahin jot. Jingkah pung 4, pung 5, phalbi lai hijongle cha chu gamnoi mama kagei kit ji ahi. Jingkah khat chu kalung adong in. Kache, kache, kache in gamnoi hi phat chu hoiya kaum kakihet tapoi e. Itile, hitapi hi hinkho um ahitam ti hi kakingaito a, kahile, gal langa hin, husan tabang khat, mihem husan tabang khat kaja in. Hoi langa langa koi um mai da o, tin kangaito a kahile, ima jong um deh poi. Khonung sanga chun, kasah lang chun, ahung poh tot tot in, kavet na kahile, sa tabang, ipi tabang, amai lang jong kimu thei lou. Bong khu khu a chun hiti chun lam ajot khat kamu in. Chuvang hi, ahi tapoi e, kei che dan hi adih tapoi ti chu kahin kigeldoh in. Katouvin, taona kakiman a. Kahile, hiche chun kalung chu hung vahdoh in, kaumna chu hailhang langa kache chu, asi lang joh kana geidoh a. Lhim dan chu na pu. Hailhang kajot chun, asi lang joh kana gei ta chu. Aumdan chu lampi lambom a pat na chu eihei mang dan ta. Ahi chu, anoi lai tah chu silen na. Thingphung muithing khat, len a len khat kian tin. Ahi chu abul lai tah chu, Si hin tin. Nop kei koi jeng ahi chu. Ahi chu. Ahi chu laisi jong chu mel a mel si. Ago si langa chu laiya chu, achi koma, agal langa chu sohlhu ga ka chan kit le. Kho hung jin chipchap ma hi, naosen khat hung kap kit na. Asi langa chu na. Tu tia hi, kot koi, tabang ang, eu che chu, ajo jo na chu. Mihem husa, acheng amu kija talou na. Eu che chu, eu che chu jeng. Kahung lhun a kaloi ho, ahan ho koma kasei le. Nao soh uva ve tauvo, ei ti uvin tin. Ahi ti ho chu ahi bou vin. Ahivangin, leiset gentheina le hahsatna Pathen in eimapuina jal in, adang hahsa tah vang le lungdon tijat mong mong chu kamu kha hih lai nai in. Hiche chu ahi bou ve, achom langa kahin sei ahi tante. Tua chu na pu. Ahile, khotkoi kimut kiti khu, gamla khotkoi kimut kiti khu na. Injo a nasei ba, injo a nasei le. Kamu na hile, kakhomin a. Aphat ma chu. Khojin noiya khotkoi namut le na. Thilha sanga donbut ta chu. Ahile, gam nalen a, sang hen nati a, na namut jong le. Koi tabang ham khat chun, na amut na ahi jong le. Gulpi kahepoi, humpi kahepoi, ipi kahepoi na. Ju tin vatin cheng. Mi pet thei a gimnam chun. Mi ne thei a gimnam chun ahin ho. Na mut lou ding na. Na mut kiti chu aphat um a. Jana hi mut lou ding ti chu na. Jana mut lou ding gam. Suna hi kho lou na. Ahile, tua hi apu chun asei chu na. Ikha specific tah a story khat asei pon na. Asei chu ama phem aneo lai a kona ahung lit lang gei phem thilto gimnei ho na. Collection ahin bol ahi bou e chu chu. In ahet them diu hin tin. Ahile pu tua hi, gamleng mi nahi jeh chun ahi pu. Ikhat bol, gamla a bol lou ding kiti ho tua nasei banga chu. Nahet sunsun gasei kit ro ahi pu. Ngainom mai chu chu chu. Tu khang a dinga jong phem gam a iche le tohkhah nei, tohkhah nei ati ti ji uva na. Chutabanga ga kiven ding dan ho na. Nahet le gasei ho pu. Gam a nache u le. Thingdoh, khaodoh, kiti pou chu, hui nung le nung lou le, tin kiling, kiling, kiling jeng uve to. Kahet kha chu. Jong chu natoh kha lou diu. Teng le, chena vana a, hahsatna natoh a nahi u jong le, gamoi se, lungmoi se, kisei ngai lou ho. Jong chu isei a le, agam neite in mi asuhngol thei ahi tina ahi. Tua na pu, na nati chu, ipi ti dan ham o. Kei jong kamu ji chu. Um ahi chu. Na, hu jong kiling lou na gamla iche le na. Adeh dia chu tabang hi komla dunga na. Komla dunga kaha mu ji chu. Na ta kiling le le na. Hu jong umlou kiling le le kaha mu chu. Ipi ti dan ham e pu. Hiche khu ama kiling ahi a na. Abol a ma chu. Thilha na. Hiche kitoh kha kha chu. Avangsetna hile. Eiho in alhu ho na. Alhu ho iti ho khu. Atam jo chu khu. Meitei in thare iti chu. Thare, thare iti chu Meitei te. Hiche chu. Chena vana a, hahsatna natoh uva, naboi uva nahi u le. Ipi jong le. Mihem hina nakison lou diu, Pathen nason uva, Pathen henga. na tao le na lampi u um ding ahin. Ka hat nai, ka pha nai tia mo han han le mo kichop chop le bol lou ding. Thingkul songkul a na kisuh jong le, na ahi chu, kilunghang ahi chu. Tale Pu, vati thilha um e ikiti hin na. Phem, na tahsan mo mo ngam? Jan chu tulai thilha iti le na. Mi thilha hi tulai Pathen khang ahi tan, phem na lhahsam jeh a Satan in na lhep. Phem a tahsan lou tam a tam chu thilha um e kiti hin na. Ipi na sei nom e? Thilha um hi dam. Iti um da ding a na sei nom? Thilha um ahi chu. A thilha chun, eihon imu thei lou u hi a, imu thei lai uva chu thilha le mihem kileng khom a na. Mihem te hin, a thilha te chu noise behseh uva, iha suh genthei phat uva hi. Tese ho thusei na chu, akija chu. Pathen koma hin, na mite ka thoh jou tapoi, ati a report le, Pathen in, chuche hile, ati a, imit uva hi. Avom pa na. Hichu, ei hap peu le, cha kimu thei lou e ti chu. Ti asi ho na. Thilha um ahi chu. A thilha kiti chu eiho. Eiho i thi ta chu, kei ka thi ta chu, nang na thi ta chu, i lha ama chu na. Hichu thilha hilou chu. A thilha mong mong chu mai chu. Eiho i thi uva i lha u hi thilha kiti lou. Ahile, i hung lhem e na. Ama chu akhoh e, akiphong e. Ama chu hilou, nang le kei kihilou chu. Ei bol ho ahilou le, thilha khat chu. Hiche te hitin ka kidai hen lang hitin ka kibol le. Ti a hi um ahi bou. Nang na thi a na lha chun nan kote alhep ding hilou pi, um le bel a na loging ding hilou pi chu. Thilha khat kisem ahi. Ahile, a thilha um poi iti kiti dan ham. Eiho in, thi khu bol khu iti ho na. Iti thilha chenna hi chu. Thilha chenna hi a. Hia chu, tulai a eihon Pathen i hou phat uva. Thi khu bol khu jong chu, i hou ta ahi uva na. I pu i pa teu khang a chu. Lou avat nu jong le, alou lai a si mel si khat, si khat aum a, avat doh jong le. Lou hal hong teng le, alut tei tei chu. Uicha ham, acha ham. Hiche chu apo uva. Akoma chu atha uva, athi anai chu. Ahilou lai chu adalhah thei chu, adalhah peh u bou chu. Alut nau chu. Hile Pu Vate, tulai thilha hi na, aum ta hile, masanga Pathen hou, Pathen hou khang masanga na doi le, i pu pa ten doi le, kau ana hou khanga chu ana tam dihsat dei, ahile tu, i akibang dei, tu khanga hin aum nalai dem thilha? Um chu um a. Ahivanga amaho jong na. Pathen sem thil khat hi uva ya na. Hia chu kijana khat chu a um ahi ta chu. Tilai a, i pu i pa in doi le kul kung ima, ana hou lai uva, si thang bol thang ana kap lai uva chu, iti thilha um dan ham. Thilha um ahi chu. Hiche thilha chu, i mu thei lou u, i het thei lou u. Ve tang tua Tuikangphai jong hi. Dop khu, lampi a i jot uva, akom khu. Tangkhul te hi uva jong. Chacheng te khu. Oh, thilha jong hi Tangkhul Kuki tabang a um nu, um a pu. Oh. Tangkhul loi, Milong loi na, oh. Meitei loi, Kuki loi. Koi koi, eiho jat banga amaho jong um chi. Ahile, hichan chu ahi tan na. Kipa umin i pu kasei banga chu specific tah a story khat, thusim khat kisei pon na. Tua i pu pa hin, aneo a kona alet gei thilto gimnei tampi kana toh e ti jeh a chu, chu chu collection a ahin sei ahin na. Kei jong chu khat chua tabanga kilop tantan kahi pon, pham ma a ipute khat, khosung khat hina a chu, hichu hi ahet khat chu video in record pi nge ti na jal a chu na. Kei jong ka ngainom jeh a chu nang jong na ngainom diu ahi ti ka tahsan jal a chu kahin sei meimei ahin na. Ahijongle kipa umin, chan chu ahitai o.